Saka mai, o noqu yamolokaba saka mai ka na kabukabu ni siga nikua. Na nodatou bati ni baravi ena kena veivanua. Ni ra na tu vakarau tu na itikotiko ni na kawa ni vanua vakaturaga. Au rokova ka doka na noqu sureti ena yakavi vinaka nikua meu vulagi dokai ena kena mai tavoci na teikau ena iwasewase e loma ena yabaki oqo, 2020. Ena vuku ni noda matanitu o Viti, au via taura na noqu vakavinavinaka vei kemuni na vanua o Wailevu, vakauasivi na koro o Nawaisomo kei na veikorokoro voleka ena nomuni lokuca na siga nikua me tekivu kina na teikau. Eda sa tekivu bucina kina e dua na bula ka na laki yaga vei keda, vakatalega kina vei ira era muri mai. Na itavi teikau e dua e teivaka nikua ena vukea vakalevu na kena valuti na draki veisau. Kauti ira lesu mai na veimanumanu vuka kei na manumanu tu e vanua era sa yali tiko yani. Laurai tale e so na vunikau ka dau vakayagataki me wainimate kei na kena tarovi na sisi ni qele. Sa dodonu meda okati kece na lewe ni vanua o Viti ena kena valuti na draki veisau, sega wale ga ena noda vanua, vakatalega kina e vuravura. Na tabacakacaka ni veikau e sa vagolea e 60 na pasede ni tamata cakacaka ka oka kina na lori, me sa qaravi vakatabakidua ga kina na kena teivaki na kau. Baleta ni oqo na usutu ni cakacaka e dodonu me qarava na tabacakacaka ni veikau. Na inaki ni kena vagolei na 60 na pasede oqo me vaqaqacotaka na kena yadravi na musukau vakatawa dodonu kei na kena teivaki vakalevu me baleti ira na noda kawa era na muri mai. Ka vakatalega kina na kena vakatorocaketaki na kena yadravi vakavinaka na gacagaca kece sara ni veiqaravi ena tabacakacaka ni veikau. E 20 taucoko na sitesini ni tabacakacaka ni veikau era tu wavoliti Viti, ka sa na tekivu veiqaravi kina na 60 na pasede ni tamata cakacaka. Au via vakauqeti kemuni taucoko na tiko ena vanua o Wailevu kei na noda veikorokoro voleka, mo ni sa tekivu bucibucini me rawa kina na ivurevure ni lavo vei kemuni. Baleta na ilakolako oqo e balavu ka gadreva na tabacakacaka ni veikau, na itei ni kau me na bucini vakalevu. Au via vakaraitaka tale ga na noqu marau ni da sa mai teivaka rawa na lewe i Viti e 1 na milioni na kau ena mua ni vula o Okotova 2019, ni oti na kena tavoci na 4 na milioni na kau ena loma ni 4 na yabaki ena vula o Janueri 2019. Ena Janueri 2019, ena vuci me teivaki e 4 na milioni na kau ena loma ni 4 na yabaki. Ka sa toso i cake na takete me tei e 30 na milioni na kau ena loma ni 15 na yabaki eda sa tekivu vavaca yani oqo. Kena ibalebale, na tabacakacaka ni veikau ena teivaka tiko e 2 na milioni na kau ena loma ni 1 na yabaki. Na kena e 8,000 sa mai teivaki nikua ena koro o Nawaisogo. Vinaka vakalevu na vanua o Wailevu se na koro o Waisomo kei na veikorokoro volekata. Ni kena tokona na veika e sa na vuca tiko mai na matanitu, vakauasivi na kena sotavi na takete ni tuvatuva ni matabose kei vuravura. Na iwasewase e loma e nona takete e 512,500 na kau me tea ena loma ni yabaki oqo. Kena ibalebale me na teivaka e 10,677 na kau ena dua na macawa, se 2,135 na kau ena dua na siga. Na yasana o Naitasiri e dodonu me na tea e 211,500 na kau ena loma ni yabaki oqo, kau marau ni da sa mai cavuikalawa kina nikua. Au nuitaka ni da na veitauriliga na kena teivaki na kau ena yasana o Naitasiri, baleta oqo e dua na ilakolako ena yaga vei ira na noda kawa era se bera mai, ka vaka kina na noda bula ena veisiga. Ke sega ni da cakacaka vata, eda na sega ni rawata e dua na ka. Turaga na Tui Wailevu, gadreva meu na vakuria noqu itukutuku na yakavi nikua. Noqu via tauca saka tiko ga na vakavinavinaka levu vei kemuni na tavalequ. Ni yalovinaka, ni vakadewataka vei ira na nomuni lewe ni vanua kei ira na nomuni turaga ni mataqali na rai ni matanitu. Keimami sa mai vakadinadinataka na vakailesilesi keimami dabe rawa na yakavi nikua. Na nomuni dinaki na ituvatuva ni matanitu. Dredre me keimami sotava na vakailesilesi, na itovo, na ivakarau kei na ivalavala ni neimami kauwaitaki. Keimami mai sotava saka tiko na siga nikua. E sa dua dina na itukutuku era na mai vulica vei ira na nomuni vakailesilesi, tamata ni veikau era yaco mai ena nomuni koro ena yakavi nikua. E sa idusidusi bula. Sega wale ga vei ira na vakailesilesi, nuitaka ni ra lai vakadewataka na nodra veimatavuvale na ka era sa mai vakadinadinataka tu ena nomuni dela ni yavu vakaturaga. O kila na ituvatuva oqo e sega ni ka vou, ituvatuva makawa. Ena vuku ni kena sagai me vakasulumi lesu na noda veidela ni yavu vakaturaga. Io, na roka ni veiqaravi ni veikauwaitaki, koya e tara na utoqu kei ira na noqu vakailesilesi me keimami mai vakaraitaka nikua vei kemuni. Vinaka vakalevu na veitokoni. Sa nuidei na matanitu. Sa nuidei ena vuku ni kena tavoci nikua, sa na dua na itekitekivu vinaka ena yabaki 20 20. E dina na ka o ni vakaraitaka ni a tavoci mai ena vale ni noda peresitedi ena Janueri sa oti. Ia na madigi ka ituvatuva ni noda Kalou bula me mai teivaki ena nomuni dela ni yavu vakaturaga. Na nomuni ciqoma na kerekerea au tokaruataka tale. Vinaka saka vakalevu na veinanumi. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma. Tiko sobu saka na gone turaga, taukei Wailevu, tiko na masi ni vanua, dou tiko na cauravou, tiko na liga ni rogo, dou tiko na vakailesilesi ni yasana. Mai dua saka tiko na noqu tavilekaleka, mai tavoci saka tiko kina na ituvatuva ena vuku ni teikau ni yabaki 20 20. Sega ni balavu, sa vakasaka na kele.